Bandora! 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 Alison Bandora! Daadam kam ka a yi ti chaŋ ŋun mali a bukaata ta ka bukaata maa ka di deei ti saŋmalibu n-ŋme o tapaɣa kamani n ŋme o tapaɣ shɛli ŋɔ maa. Vi kam a ni di bukaata kpaligu ka ka yi deei ti chaŋ a ʒi ti mahili gbuni din ni yɛn ti kum ka naɣila ʒiri. Dinzuɣu man bi mi la ni yɛn doli so shɛli kpi ka chɛ n naan ku maŋa. A nya kub soya balibali kam man mi li mi. A bɔri ni a kpi, man kɔŋ guhi a li mi. Wula? Kpibu soya balibu balibu kam nyɛ mi li mi. Man mi li mi. Ai, simple. Jia jia n-ku nyɛ ka n ku guhi a ka a kpi. Ɛhɛn, yɛlim ma. Nya, ni bɔri a yɛn guhi a mi dii dii ti ka a mi n-kpi. Ni bɔri ka n chaɣ a yili a maŋ mia. Mi ni bɔri ka n ku chaɣ ka n ku chaɣ a ku doya yuŋ, ka m boli bihi ka ku fiɛb puhiri a zuɣu. Bɔhiro, Chito, m mini a doli maa gba ka n yɛn niŋ binshɛɣu a ku tooi yɛli ma yɛlimaŋli. Ka lahi nyin gba bɔri ma la n kpibu. Ami. Afa! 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 Afa tutali. Afa tutali. Ŋmaligi ma gbali ai. Yini, a bi ŋmaligi n gbali ya. Ŋmaligi ma gbali kpa toro ko polo ka zab ka ka chɛ n gbali maa zaya. Ŋɔ di sabiri, di sabirila ninni, di sabirila ninni. Bɔra ti gbahi ma ka n ʒini kpalaŋ maa sabirila ninni. Bɔra gbahi ma ti yɛliga kpalaŋ maa sabirila ninni. Zaŋ ya ma ʒini toro ko maa zuɣu ka ninni maa Ŋɔ kpalaŋ maa sabirila ninni. Bɔra Wai wai Mani yɛn zaŋ o lɛbi n paɣa bee ka o ti bahi jɛhim gba m bi nyɛli Kpɛma, a nya n baaba ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, pala nyɛli. Di zuɣu ku paai n suɣilo ka amiliya gba kpɛna chira ayɔbu maa. Pumpɔŋɔ chira ayi ka a bɔra bee? Ya n suhiriya mi, n kuli niŋmiya li chira ayi. Chira ayi ka o bɔra bee? Ɛɛn, chira ayi ka n suhiriya. Tɔ, chira ayi maa, ka o diya li gba. Ka di lee nyɛla a paɣa n-nyɛ o bee a baaba paɣa? Woligi ŋɔ! Mi Samari, ka m mi na kul laɣim be duu ka n ŋɔ bi niŋda ka a bi yɛli ma ka ti nya a mini m baaba n-yɛri li bee ka m ma ti bura la di zuɣu ka n kpɛna ti wumdi ma di bi niŋ. N ŋɔ maa nintiɣibo ka di niŋ. O ma ni kpe. Abba. Ka ti kul je shɛli ŋɔ Mi maa, ka Samari, di ka mali ti Abba, niŋ ŋɔ. a bi zɔri ma nambɔɣu. Eh? Bɛ ni be yi ŋɔ tumbo ka a na mi ku tum ma ka m bi tum. Naawuni ni zali binshɛɣu. Sarinkan yiɣisirili. Baba m bi mi ni tum taali shɛli ka a ŋmaai dabisili maa ti ma shɛm maa. A bi mi a ni tum taali shɛli. A taali nyɛla yaa a dɔɣi bia. A dɔɣi bia ti ni dapali maa, a taali naai maa. Niŋmi suɣulo dama yi ne ninsal n-kani n-ni tooi taɣi li. Dama yi ne di ka dihira naa maa o gba neegi n-taɣi li. A niŋ suɣulo ka bɛ ti nyɔri niŋ ŋuna a bi niŋ mi ka di paai. Salinsaha waɣiri dunia ni. Hoo hoo salinsaha waɣiri dunia ni. Di ku be ka nyini ninsala guliŋguŋ waɣiri dunia ni. Di ku be ka nyini ninsaliya. Chief ni sɔri kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Di so labi yi. Wali ku kpi ni liɣiri kani, wali ku kpi ni liɣiri kani. Ka hali ka ŋɔ ti lan paai ninsala, ka a kul lan ka ŋɔ kul lan kana ti bɔri biɛla ni o zaŋ chaŋ ti yi yɛla ŋɔ ni, ka di gba lan nyɛla liɣiri kani. To naa ni bɔri So maa ŋuna yaa, man di ku sani ya. Dindee zani ni man chaŋ ti ʒi kaaya bee n-vɔtiri ko. N yi liri maa chaŋ ti tibi n maŋa ni niŋ lala. Don man ni kpalim ʒiya ŋɔ, di ti a kpalim mali niŋ kaman shɛli. Biɛri din mimi a yɛn bɔhi biɛri shee a kana ti paai kamani tiŋbɔŋɔ ŋɔ ka ti waa silimiinsi booni li techniques. Bɔhimba ni foreman baa ni. Hey, hey, foreman baa! Foreman maa ŋuna ya yɔri ka bo zuɣu ya. N kamina ni n ti pahi a suɣili yi dam maa ni yɛla yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ. Biɛhigu puli ni di ku tooi niŋ ka ninvuɣ maŋa naai. Ka yirima, yi ni mali hankali n-nya ka o yina ti sani maa, yina n-ku o. Kum mali yi zaa ka yi ʒiya maa, yi lee yɛn zaŋ o kɔhi yili ŋɔ maa zaŋ tin ya bee? Yuŋ maa ti sa bi gbihi, hali biɛɣu ŋɔ ni neegi bɛ chaŋmi ti zaŋ dɔkta na ka bɛ ti yul o. Tɔ! Ka dɔkta maa yul o ka sabi tima ŋɔ maa ni ti da. Foreman! Foreman! Hey, foreman! Chief ni bɔɣa yɛn ko. N ŋɔ tam maa ti kɔrila gampaŋ ŋɔ. To duniya kpɛrigu ŋuna, chɛliya ka ti yi dinni. Duniya kpɛrigu ŋuna, chɛliya ka ti yi dinni. Ka tumla Naawuni ni ku ti tuun shɛli ni ti tum. Kaman alahichi zuɣu. Ka bɛ chaŋ ti yɛli ni bɛ yɔri ma yɔri shɛli maa, tinim di ni saɣim. Hal o yi nyɛla n talahi nira, n nyɛla ŋun yɛn sɔŋ o. Dinzuɣu lala nir maa ŋuni n-nyɛ ŋuna? A bi chani makaranta? N vola paɣaba sɔŋ ka yɛn chani ni a mili a paɣa paɣaba maa ka a mili duu maa nyam ʒiri duu ka n yina maa a mili limi ka di be shɛm maa. Kuli salila sarigi maa kpɛma nti yeegi a shikuru nɛma ka tum yili ŋɔ tuun shɛli din beni zaaha a wumya boo? Eh? A wumya boo? Nhim. Ka wɔbigi bila ni sɔŋ ka mani n yɛn bɔra n-tira ka a dira ka mani yɛn bɔri dira n chɛri nɛma maa n chɛrila nɛma maa a ni lan gari ni n chaŋ ti yeegi chɛma ti yee nɛma maa ka tum tuma n ka laɣa yɛn yɛri a shikuru yoli. Chaŋ ti yeeli n ka laɣiri yɛn yɔri a shikuru yoli. A koli maa nini boli doya maa ka shɛɣu din doya maa ka shɛɣu din doya maa a ka alaafee boo a ka alaafee boo. A ni yɛli o n bɛn dola kula a yi daan yili maa ni shee bɛ ni maa o ni ka a bi bɔri ni a ku bukaata shɛm maa yi ku lahi bɔri ka yɛri maa bɛ tuui. M ba Price n-doo yɛn ni zaŋ kawana ŋɔ na ti ti a. Oo, tɔ! Naa tuma pam. Ʒiɛri ka n kana ka naya. Tɔ! Deei ŋɔ yaa. A kuli ka a puhi yaa. Ee, ni ni zaŋ tahili maa na yaa. Ee, ni ni zaŋ na. Tɔ! Puhi nyaŋ ni maa. Oi! Yɛltɔɣa boli bɔŋɔ, To ka bɔ ka n tizɔro ŋɔ kpalim niŋdi ma shɛm ŋɔ? Ii! A daa yɛn ti ma kawana ŋɔ, di yi pa kawaan kpaliŋa, naɣila kpalaŋ ŋmaa. Zuŋɔ ka ti zaŋ biɛla ŋɔ zaŋ ti ma ŋɔ na, daba ala ka n yɛn di ŋɔ lo ŋɔ? Ii! Oi! To, di viɛla. O daa nyɛla bɛni gba ka di bala. Yili ŋɔ nim gaafara. Gaafara, n biɛli biɛli ŋɔ. Wai. Wai, in maraba. Wai. Wai, in maraba. Wai, awya. Ka ti chaŋ hali ka n namdi ti chi awya. Wai. Niŋ wula. N ŋabi namda naba ya. O ti kani kuli n ŋaba. O ti kani maa ka n di deei ka n gba di zaŋ li leegi n namda. Di yuumi di zuɣu ka di ti maa naa. Naa, a tiri n biɛli. Naa, ti dabisili. Naa. Oi. Ti deei ti chaŋla n ya mahi mi kuyili maa. Man ya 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 di yaa niŋ daba ayi. Ya deei a yi ʒi deei niri kaabu ka lahi ʒi doli yiŋa vaŋ yɛn bala maa ye n daa bi lahi deei ti daa bi lahi dola ti nya daalaafee ayo ti dola ti nya daalaafee mari deei di niŋ yayi kamata dama di niŋ so yini mɛ yɛ ti nyaani gba dama ma yaba doo mi yi a lee pun chaŋ bɛ a timmi timmi ma ŋuna ma ni ku chaŋ ka bi bɔhi a yɛla yɛli mi ya ai yɛn mina zaa kanli ka n kana dama n bi mi ni a bɛ n kana ka bia zaŋ niŋla ma yɛli ma ka n gba yɛli ma naa dee bi daa zaŋ kawana na bɛ o bi daa zaŋ na ma yɛla bia ŋuna n bi timdo ka zilisiro n daa ko yo chaɣa n zaŋ na ŋun yɛn ni ma a ya bia ŋɔ yi zaŋ na yɛri dee Yɛli n-nyɛ tahili pali ŋɔ bia ni tooi zaŋ na. Din daa yɛn nyɛ dee, din daa yɛn nyɛ kawan kpariŋ la ŋuna ma dee nimmohi ka try niŋ ka di kanna. To yuuni ŋɔ maa mi m biɛli yɛlimaŋli maa gba di nyɛ yuuni ŋɔ maa di ni niŋ shɛm. Di miya pam n kuli bi gom o nyini Naawuni zuɣu. Di kuli kanimi talli daa yuuni ŋɔ. Ka n yɛli ya, ya diɛm bela soli a wun ni kunni. Di zuɣu n yi bi zaŋ Naawuni ni ti ma n gba zaa biɛlibil shɛli maa, ya n yi bi niŋ na ti ti a, bɔ ka nyin yɛn di? Tɔ di zuɣu ka n daa kul yɛli ya dee, ya ayi, ya chaɣ n niŋ tahili maa na ti leei ti a. Tɔ ka maandi gba hal a dii di kul niŋ kpalaŋ maa gba maa ti so ti amaa di gba di viɛla di bi kalim n yi di zaŋ chaŋ dibaayi ha ku lahi nya shɛli pahi ma na. N biɛli yuuni ŋɔ ŋuna di mi ti pam. Domin zuɣu maa yaa di bi niŋmi yaɣa la. Naawuni zuɣu yɛla n kuli bi nyami bindirigu kani. Bindirigu kani yuuni ŋɔ di zuɣu wai yuuni ŋɔ ti yi bi niŋdi yimaani lami ti ni kpuɣi tabi duŋ to amaa Naawuni ni sɔŋ ti bɛ n gba ʒiri Naawuni ni sɔŋ ti mari na bɛni ŋuna to ti kuli ni baŋ ti yɛn dee n gbaali shɛm bɛ n gba ʒiri bɛ yɛn dolila ti nya daalaafee. M be a nya ŋɔ dee a deei ba shɛri namda nim maa a ŋɔ ti yi ni nya ba bɛ naan ku deei tinshee ni. Ai ai yi ku ti zaŋ paai yiŋa ni pa ni m mali kpahi m mali kpahi gba buɣim maa m mali kpahi ni ka ni ŋɔ ka zaŋ kpahi ɛɛn. Zuɣu ti dee ti suhi soli di zuɣu ti je suli ɛɛn din ku nyɛ shɛm ŋuna di ku nyɛla dee Suɣuro maa yɛn nyɛli, a yi nya n-di zuŋɔ biɛɣuni ka di sa kani, n ni zaŋ niŋ taali. Naa m-beni. Tɔ, a ba m-beni. A ba. Naa. Oo, pumpɔŋɔ m baŋ binshɛɣu din pa nyaa. A paɣa m-pa nyaŋa, a yi ko n-kpuɣi puzuri ka a zaŋ n-kɔhi ti o ka o zaŋ da chinchin viɛla n-sɔra, ka yɛli ma ni n kana kuyili, n kana ti kpuɣi bo. Bia shiri ku lihi a paɣa ŋɔ ni viɛli ʒee shɛm ŋɔ, ka lihi ni nyam ni ye neen shɛŋa, ka lihi nɛma ŋɔ, a yi ŋɔ bɛ dii ku baŋ binshɛɣu din nyɛ a. Oo, ka daa mani nyɛ yoli. M bi kana, daŋ ŋɔ zaa yɛn laɣimla kuyili ŋɔ ni, ka daa yi kana nimaani vi ku mala. M bi kana, m mini a gbɛri ni kpa tiba, ka so yɛn yɛla. Naanzuɣu ni gɔhi ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Ni gɔhi ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Azindoo nyɛ ka n lɔri ŋɔ n booni ni a niŋgbuna kuli bi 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 hali ka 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 so yɛn yɛla n booni ni a niŋgbuna ŋɔ biigi oi ka a baŋ ni ee tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni nyɛ ka n lɔri ŋɔ Azindoo nyɛ ka n kuli lɔri ŋɔ so yɛn yɛla n bɔhi ka a baŋ din chɛ ka noo dina be o nyaaŋa. nya so yɛn yɛla. A bi piri a la yuma yuma ka a labiri na m-bɔhiri a maliŋ yɛla. Ŋɔ ka ti yɛn baŋ ŋɔ. Nira! Nira! Wula wula boligu. Zaŋ vili la ka n dabili kura ba. Ka di tahiri n zuɣu lala wula man chɔɣu binsaa maa chiba. Baba. Kuko n-ʒiya ŋmɛri pina jiriŋ lala. Di nyɛla dibu m-bala a ni tuɣili noli dila a kɔŋko. Dina maa ŋɔ a naan gari gbaabu. Ai cham ha! A be mi pɔ. Di nyɛla dibu m-bɔŋɔ a naan niŋ noli di a ko. Amaa a ni nya dina ŋmɛbu maa ŋuna gbaamma gbaamma n-ku kumda. Bana ŋɔ ŋɔ la ka di nyɛ di nyɛ yi mi bɛ gbaabu. Bɛ piɛma maa mali yɛla. Di ti ku ʒe n-ŋmɛri dina yiriŋ ka. Nina! Nina bia! N kanna. Daa yi bɛ ka so biɛla ka a yi biɛla yiŋɔ dari din di ka ka bukaata maa. A ni daa zaŋ a biɛla ŋɔ a bi baŋ ni biɛla. So laa ka naan tumdi o ʒini ma. A ni damgi maa a paɣa a gbunni. A paɣa a gbunni. Ka zaŋ chinchini so o. A bi zaŋ jina larim ma chinchini. Aka yɛtɔɣa gbaai nyɛ a yɛm biɛŋ gbaai ma ka diri. Ooi ʒini. Di mali nyin ka yi paɣa a gbunni. A zaŋ di pɛla. Zaŋ ti ma la, zaŋ ti ma la. O ku ʒiya ni bɛ zaŋ tim na di ŋmanila ŋun bɔri tim ni di yɛn shɛhi ka a gɔri niŋdi kamandee binwala m-be a niŋgbuna maa ni. Niriba suhu n-tooi be a laha. Sim ka bɛ niŋda maa, bɛ bi kɔrigira mi. Ŋuni naanu ni jam bɛ ka biɛsi ma nini ni do ku waya pata paɣa kana ti bari ŋɔni. Nan na ko fama na ko fama na na ka buto cha buto zor ba ta ni mala ko ko sala yalim ni sal nyaga. A wumla noli ni ka n yɛli shɛm? Oh, m ba vuri ni sa kpi maa, din ka n teei ka ya naa ni mali. Paɣa na kpimi? Paɣa yi ka n yɛn tooi biɛhi. N tim bia ka kpaŋ o zaa ka o chaŋ ka ti na ti bi labina. Ka nyɛ n-tim o. Ka sahi mali yɛltɔɣa yoli. Ka yɛltɔɣa yoli garila. Chɛlo ha. Chama. O ba o kana o bee n-di li. A bee n-di li. Nyini. A liɣiri nyini. A bee n-di li. A liɣiri. Ah. Chama. Oi. Oi. Bɔni ka bɛ zaŋ bɛ niŋ pilli. Nyini ŋun ka lara. To a yɛ zuŋɔ bia ŋɔ. Bɛ niŋ kani. Ka mi bɛ yɛn ni tiri ti yɛn niŋ shɛm. Di zuɣu a ku ŋubi o. Yɛ zuɣu a ku ŋubi. Naa n-tim ma kukɔɣili gari di yɛn diri o. Bɛ ni yɛn zaŋ bini niŋ pilli ka di tuli la, o ti yɛn paai di bi maai. Di mahimi, di mahimi, di mahimi. A ni pii zaɣ yinga maa, a bi zaŋ kpalli. Di mahimi. A yɛli a yɛli ma a ni bi wum a yɛli ma. Dama kɔbigi n-nyɛ Nyama a bi yɛli a paɣa maa yaa ni buo wo. Chɛli ka di, chɛli ka di. Chɛ ka o chɛ ka di. Bini maa yi di zaɣ yi di chɛlimi tima ka ŋubi yi pun ŋubi la chɛli. Yi pun ŋubi ko kan kana maa. So pɔhim na bi daŋ kandi la. So pɔhim na bi daŋ kandi. A yi tuba ni bala. Wula ko a yi tuba ni bala. Wula ko yɛli maa o turi ma maa. Ka yuli ka a taa zabili ka bi wooi maa biɛri pa. O turi ma maa bi. Man yɛli man yɛli a paɣa o maa o je o bɛ maa ni. Di saɣaya chɛ ka di ka. Bia n diri ka yi gari. N yɛla. Yɛm ya yi jɛma maa yɛn ŋɔbirimi ka n kana di to ni ŋɔbi pam. Nyini. Fami fami. Nyini, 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 hey, nyini, nsoma ya, nyini, hey. Tɔgɔ fa na ka yɛ. A nya ma yan ko kɔ. Nyini, a ni zaŋ chichi maa ti luhi zuɣu shɛm maa, a kala hankali. Eh? Wula ka o yɛli maa, n bi wum o yɛli maa. N bɔri ni n di bindirigu maa tiŋ pɔi ka naan teeg a. A ni zaŋ chichi maa ti luhi zuɣu shɛm maa, a kala hankali. A bi yɛli m bi nyini. Samanga, a nya paŋa maa bi yɛl o ni ku o, a na bi yɛl o ni ku o. Tuma jɛlinsi tuma jɛlinsi to ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni di niŋ ti suhupiɛlli pam ni ya ŋɔ ni nyɛ alimaʒiri m-be ya ŋɔ n-niŋdi waazu Ka waazu maa ka di ŋmanila zamaatu zaɣa di kala waazu maa puuni, ka ti Duuma la Naawuni na ti tam lan yihi ti daalifa gahindili ŋɔ maa India tiŋ tiŋgbani ni ni o kana. To ka me so yɛli yee di tuya ni biɛɣu ŋɔ yi neegi ka ti yi ŋɔ paɣaba ni bihi ti zaaha laɣim sambani ŋɔ ni. Ka yi shiri bi niŋ zinchili ka laɣim kaman yi ni laɣim shɛm ŋɔ maa, kpɛm maa ni m-puhi yi zamaatu maa zaaha ni ni yi ku o kali ni yi kpaŋmaŋa. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulih. To, ni o puhiya, o puhiya, o puhiya, o paɣiya pam ni yi ni laɣim shɛm maa. मैं से India बोला गाना करना चाहता हूँ Ha, ni India tiŋgbani ni ka o yi n-kana domi eh, ti dolisibu zuɣu. मेरा नाम सगन है Ah, ni o yuli m-booni Sagani, o yuli m-booni Sagani. N-ti hali ti ti ban zaaha ʒiya ŋɔ, ti zaaha mi bɛ ni booni Sagani shɛm. Bebo? To. देखो अल्लाह सुबहान व तआला अल्लाह जल्ल शानुहु barki al-Qur'an karim To, niŋ duma Naawuni na ti tamla na ŋun nam barika du o yɛri ti Alkur'aani puuni. wama khalaqa jinni wal insa illa liya'budun. Allahu Akbar! Niŋ duma Naawuni ni nam ti ninsalinima ni alizinnima o nam ti mi ni ti jɛmmi ŋun duma Naawuni. देखो barki jamaat पूरा दुनिया पूरा पूरा दुनिया मेरी जन्नत है Ni ti dunia zaaha, ti dunia naŋgban yiŋga zaaha jɛma ŋɔ n-kuli nyɛ ti jini, ti ka bukaata Naawuni sani. तो अल्लाह जल्ला शानुहु farki दुनिया कुछ कुछ होना चाहिए Ni dunia ŋun shɛɣuni ŋun nyɛla yoli n-nyɛ dunia ŋun shɛɣuni, a kpalim dunia shɛɣuni Shɛɣuni chuɣima chuɣima ŋɔ maa ni, di bɛn chaŋ shɛli ka gbaai kaɣiki bɔɣa yiŋga ka daagi zaŋ shɛbi nimaani. Allah jalla sha'anuhu farki duniya ni pura duniya pura duniya pura duniya kuch kuchi hota he nang hiya. Ni duniya nyin ŋun yɛn naa nyɛla bidibiga n-fuhiri a bidibisili ka kpalim ka ku zaŋ li bo Naawuni jɛma ka dama dee yaŋɔ ŋɔ m mi yina ti yɛra Ka di ŋmanila yin yaa n-nyɛ ma. Ka n yɛli ka di ŋmanila yin yaa n-nyɛ ma, ka di nyɛla sochibigi maa ka n vɔriya ni n kuli ti na, ka ti zaa ti tooi nya di alizanda n-kpe di zuɣu. A puhiri a bidibitali bɛ tin ti yɛla. Allah jalla shahanuhu farki pura duniyari intihar farmahiye. Ɔ, ɛɛ, o ku yɛri ti, o ku yɛri ti dunia yɛtɔɣa, n-labi yɛri ti dunia yɛtɔɣa. To amaa o yɛtɔɣa puuni o tɔɣisiri ti kadama bɛ o daalifa ŋun maŋmaŋ daalifa domin karimbia n-nyɛ o. To a ustariya amiru a ismu kahe a shehi tafirli. Ni o daalifa titali, o daalifa titali, o nyɛla ŋun na be Pakistan tiŋgbani ni n-yɛn yiɣisi n-kari o naba na. Ŋumbɔŋɔ ŋuna bia n-na bala. Iskam nam he par tafirli. Iskam nam he tafirli. Ne ŋun tafirli maa o kanna. Wula ka afa maa yɛri maa? Ni yɛri maa ni ŋun bi wumda. Deko, kɛwa. N nyɛla afa maa yaa ŋun jia yɛra ka yɛla ka yɛra man bi wum yin yɛli shɛm maa. Tikpirala ni nyɛ o. Loori loori O nyɛla tikpirala. Ni ŋɔya, ŋɔ yɛlimiya, eh, ni ti yiŋɔ, ni yiŋɔ ti bi bɔri adiini maa, adiini maa ni ti bi bɔri ni, ti bi bɔri ni gbaabu. Saa maa ni mi puuni maa. Ka saa, ka saa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, yiŋɔ nima, eh, di ku gbirimi ha ka wuntaŋ ti ʒe zuɣusaa, bɛ je jiŋli chandi. Tɔ maa, saa maa ni mi puuni maa, n daa birimi ka kawana maa bi yɛra zaŋ. Ka, ka, ka je, ka, ka saa yɛtɔɣa, ka saa, nyama, Allah, Allahu Akbar. Apka kya nam hai? N yɛli o mi yaa, bɛn kana maa bambɔŋɔnim maa ka niriba bala. Yi di kamina ti Kuch ti zaŋ. kuch hota hai. Ni wula ka o yɛli ma, Nyama a a yi bi yɛli. Waazu tikpirala yɛ waazu i yɛn doli o yɛtɔɣa saha maa ni chaŋ. Apna meri chahiye bahiya bahiya bahiya. Oh bahiya. Eh, bahiya. Oh. O daa nyɛ bia ka o daa luna Bas. doli o zuɣu. Bas. Allahu Akbar. Eh, ni Naawuni ni ti alaafee. Ni mani n chaŋ ma n ti naan yɛn chaŋla puuni. Ka pun ŋɔ yɛltɔɣa wula n-lee bala maa? Nyama, nyama, labin na ti ʒini. Oi, Naawuni zuɣu ya ŋɔ yaa, labin ya ti ʒini. Kuli yɛltɔɣa n-ti bala. Nyama, labin ti ʒini. Ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma. Dekho, farki duniya hai, huzura Muhammad sallallahu alaihi farki. Ni eh, yi niŋ suɣulo, saha maa bi lahi yaɣi lala. Bɛ yi tɔɣisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛltɔɣa, yi niŋ la suɣulo wum. Di zuɣu yi ni chaŋ puu maa ni, a yi suɣulo. La yakunu insanu hatta yuhibbu ahi muslim kama tuhibbu nafsihi. Eh, nyama pahiya suɣulo, pahiya suɣulo. Chɛliya nobihi maa puuni, chɛliya ka ti wum. Ni nyɛ musulimi di tuya ni a yu a mabia kaman a ni yuri amaŋmaŋ shɛm. Allahu jalla sha'nuhu farki fi Qur'an karim. Ni Duuma Naawuni na ti tali yɛlli Qur'aani puuni. Kulli nafsin za'iqatul maut. Ni kum kam nyɛla, nyɛvili kam nyɛla din yɛn lam kum. Ʒini ma, ti yɛn niŋla aduwa maa, ti yɛn niŋla aduwa maa, ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma. A nyɛ ŋun bɔŋɔ maa yaa. Kpuɣi yɛli nuu, kpuɣi yɛli nuu. Di buo niŋ suɣulo, kpuɣi yɛli nuu ka o niŋ aduwa. Kile dama di ŋmanila di dee di wumya. Wula yɛn ti ti la binshɛɣu. Bɛ yɛn ti ti Kpuɣi yɛli nuu, kpuɣi yɛli nuu. Kpuɣima, a ti ban kurigiri sokam zaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا آمين. وإن لم تغفر لنا آمين. وترحمنا آمين. لنكونن من الخاسرين آمين. اللهم إنا عبادك آمين. وإنا أسألك ما ليس لي به علما آمين. وإن لم تغفر وترحمنا آمين. لنكونن من الخاسرين Wuyenu. Naawuni tim ti kpaakulo ka ti ŋmahi ti taaba. Naawuni tim ti kpaakulo ka ti ŋmahi ti taaba. Naawuni tim ti kpaakulo ka ti ŋmahi ti taaba. Naawuni tim ti kpaakulo ka ti ŋmahi ti taaba. Amin. Amin. Wula. N zo a zindoo doro maa, a niŋ wula n-ti bala? A zindoo ka yɛla, a zindoo doro maa din baa ku o. A tima a jɛrigiya pam, jɛrigu n-nyɛ a. Mani, ka a turi maa. N ku o. Ba maa bela o puli ni, daɣiri gba lahi bela o puli ni. A mi ŋmari ʒiri pam, dɔkta ŋun nya, dɔkta ŋun nya. Man yɛli maa yaa, daɣiri bela o puli ni ka a niŋ buluu ni o mi maa n-samsam li o duu la. Gafara. Darima. Oi, tambaɣiŋga, a maraba. Ka chaɣ n deega bee di bi deega? Jɛrigu nyini jɛrigu pam ni o nima o nima di biɛrimi kai kai anima kai wula Gomna kuli bi kana. Man ya yuŋ zaa n ŋɔ maa ka ti kuli ʒiya kuhigu ŋɔ ni ka o kuli di bukaatili man lan kami. To maa nyɛ bini ŋɔ ya maa nyɛ bini ŋɔ Naawuni be suŋ asiba di sa ti o di binshɛɣu ka bahi bahili niŋ furo gbunni maa wumiya. Ai ai ana rasa jira dira chima bisa. Alaafee n bala. Zaa dundoo ya alaafee n bala. Di nyɛla puuni. Maa nyɛ ŋɔ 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 ŋuna kpɛ ka a nyuho ti ku ʒiya ŋɔ ka a nyuho ya nyuho Doo maa n yiri a yɛn nyuho ya din tiligira ŋolo ŋɔ nangbani ŋɔ n zaŋ ka o ka o nyu di chɛ ka o nyu ka guuli maa nyɛ ŋɔ maa mi di nyɛla mɔɣu ka di sura di yɛn su di chaɣiri shihi o noli di bi shihiri nangbani di shihi o nangbani o ni kpi a je to a kpi O lee yɛri o mi tim maa bɛ ni ti o niŋ shɛm ka a bi kpi. Ku nyɛ nyɛla kpim maa di yuli kpe. Di po di kpim yuli kpe bɛ ŋmɛ yili. Ŋɔya ti ma buntaana ŋɔ maa ti ma o ku zaŋ ti a ka a nyuya ka a nyuya ka ti gbaagi a niŋgbuna maa ŋmaai. Nyini a jɛrigi a Ti zaa chɛla vuri ka o nyu pumpɔŋ ka ti nya alaafee. Ti kurila ŋuna. Zara, zara, ka di chibiri gbunna maa. Ka dina ŋɔ maa ŋuna, a niŋgbuna maa bin shihiri ka di biɛri maa, a yi nyuli di ni yɛn kuri lɔɣu. Niŋgbuna maa shihibu biɛrim maa, din ka ti je. Nyun di zaa. Vali vali ka dini chibiri gbuni ŋɔ vali vali ku valli kpuɣu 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 vali maa kpuɣu kpuɣu to ningbuna maa ni biɛri a nyɛ ka di chɛ biɛɣu ŋun ʒɛ a shɛ alaho a shɛ shihi shihi niŋgbuŋ maa di ŋɔ maa ŋuna di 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 maa di shihi o nangbani di ti chaɣari shihi o nangbani di bɛ don noli di shihi o nangbani o n kpi Azundo tim ma o n ʒina n bin ʒi tim maa na ti ti Azundo maa ni o niŋ o n kpi O bi yɛli ni o ni kpi, o ŋooi mi di ni niŋdi shɛm. Chaŋ! Gonda! Gonda bɛ duu. Ka gonda ka n booni maa. Yaɣi yina. M ba n nyana. Kana. Diɛma. M ba jɛnchɔn. Nɔɔ waa niŋ maa noli maa. Maa nyɛ kuli maa. Ka nyɛ nɔzuɣu maa bɛ o. Saa maa samiya. Kumbɔɣu ka bɛ yɛn ni o paɣi puu maa ni. Ti chaŋ ti tɔhi buɣim wara m-bahi waɣa mini ya bɛ o. M ba man ti tooi chaŋ puu ni, a yɛn di chaŋ ta yɛn ni man chana a? N Man do daa ti tooi ti a gba daa chaŋ ta naan chaŋ. A nya nya ni jia chaŋ, nya nya ni jia chaŋ ta ni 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 chaŋ ya chaŋ puu ni, tan chaŋ ti ko tan nɛnɛ daa tan ni wuya. N Wai! Biɛri n-lari ka m mali lari maa. Ta biɛri lari shɛli n-ŋɔ yaa, m ba a gba daa ni je ŋɔ maa, kpa yuun ku yi nya a je puuni chaŋ di ta nyaŋ ya ni man chana, a gba daa nyɛla kpa yuun ku yi ta nyaŋ ya ni man chaŋ puuni. N. A ni bi chaŋ puu maa ni ka ʒiya niŋdi a ni niŋ a ni yɛri ma yɛtɔɣ shɛli, a bi baŋ ni kpɛma ka a baŋ ŋun ka a yɛra. Di nyama ti chaɣa n-nya ni ka a chi ŋɔ ta na ya ni n chaŋ puuni na n-di n chaŋ maa. Karachi nya bɛ o. Karachi nya bɛ o. Ma karachi nya. Karachi nya. Ka n nya karachi, n nya karachi. I'm fine. Thank you. Karachi nya yo. Karachi nya. Kpɔma abu kpɔma kpa ni fiɛma ka baŋ. Ga ga ya kuma. Mama ya nya karachi ta na ya ma chapuni. Anya ni changu ni changu ta chapuni. Anya ma pa yi to bi chatina. Pa yi mi to bi chatina ta na ya ni ma chapuni. Oh. Kpaŋ yiɣiri n ko bi chatina. Pa ya mi yi to bi chatina ta na ya ni ma chapuni. Wai, m bi dihira a ti zɔdo barigu maa. Ya ti zɔdo barigu maa. N wula, o kpimi? O bi kpi. Ti niŋla nimmɔhi bɔri ti lahi n-chaŋ mi suhi tim ni zaŋ ti ti o ka ti nya din taɣi bee di ku taɣi. Ka saha biɛɣu zaaha n bi gbihi. O ai, di nyɛ lala ŋuna yi shiri bo n-niŋ nimmɔhi bɔri ti lahi maa, di viɛla. Iin, ka chɛ ka n nya. Ka a nya bɛ o? Iin, oi, yi kpaŋ yi maŋ shiri deei bɔri ti lahi maa. Din ŋuna a ni tooi deei hɛn, a ni zaŋ chaŋ yaa. Eh, zaŋ chaŋ ti ka di ti niŋ nuu. To. Wai, ti niŋ nimmohi pam ni ti tib o ka o nya alaafee. Eh, ai man gba ni Nyama, man biɛni kpɛm puuni. Biɛɣu ni n-doni, wuntaŋ ni o lua n-doni, halli ni yuŋ. To naa ni sɔŋ, naa ni sɔŋ ya. Wai, ami. Wai. Nyam sheeje, ni di yɛn tum ma biɛri ŋ-ŋɔ, ka n ti yɛn niŋ o ka o be ka ka, ka yi chaŋ gindi bɔri tim ni yi tib o. Nyin tooi chaŋ bɔri ti lahi shee. Naanzu m-polo naa zuɣu ka bɛ labisi a tindi ka m bi zaŋ li daba bee ti kaani bihi ban yihim ma ya ŋɔ. Ni di yɛn diri ka mɔŋdi ma m-mali liɣiri, yi ŋɔ zaa mi o liɣiri yɛla, ka o diri ka mɔŋdi ma yuri paai n gbɛrila kum yili ŋɔ. Biɛɣu neegi ka n shee n-chaŋ mali bara di, ka n ti yɛn lihi o n-lab o katiŋa ka a yiɣisi guuri gindi bɔri ti lahi shee. To ni lo lo shɛŋa ni zaŋ li meega ka sokam zaa tɛhiri ni nyini niŋdi o shikuru shɛli ni niŋdi o maa ni chɛ ka sokam baŋ ni nyini n-niŋdi o li maa, a ni nya. Batun dan gafara. Batun dana. Da tuma. Na. Yɛn zaa. Na. Ni wula. Alaafee. M ba tindaa maa mi n yi dam maa n di a zindoo ka n yɛra o doro maa zuŋɔ di kuli taɣi biɛɣuni di lan pahirimi zuŋɔ di kuli taɣi biɛɣuni di lan pahirimi na m bi baŋ tim mi kam ti niŋ ya di kuli bi ne nini. Ka a yɛn yuli di zuɣu nya bee o? Madam na ʒini bi ʒini ma yɛli kura soya zomna a nini yɛn nyɛ zuɣu a yi dali maa doo maa ma yili n nyɛli ka bayili a gba di yɛn nyɛma yɛli kura sonya n nyɛli yaa buɣuli samaŋa buɣuli chɛndu buɣuli gbaliga buɣuli sɔŋ ma ka n ku buɣuli sɔŋ ma ka n ʒi buɣuli sɔŋ ma ka n mali buɣuli chaandu buɣuli nyamaliga buɣuli vuriga buɣuli chɛm ka n dola buɣuli mali tima yɛli kura maanda mali tima ka n nya pii maa baɣa kuli lo maa niya yɛli kura maanda a bayaani zomna Hanson aba ya kura maana buɣuli kpɛm ka n doya buɣuli sɔŋ ma ka n mali buɣuli sɔŋ ma ka n ku vuriga abina nyɛma lihi kpɛŋɔ lihima a nyɛya yim jinyila a nyɛya to din chaɣa yi dani maa ka o yi kpaŋ zuŋɔ n ka a biɛɣu lan doni maa niri ŋun baŋa ŋuni n kura a yi dani maa o zoosimi n niŋ o shɛm maa A di nyɛ tambaɣinga din nyɛ o zoosimi ŋuna tambaɣinga n ni yɛli maa saa nyaɣisi O zoosimo a bɛ ŋun doya maa ŋun ku doya maa o zoosimo. Tambaɣinga ka shoo ku zaŋdi mɔri n chaŋ n tooi kom pali ti tihi n tooi pali binvɔnima n zaŋna ti gbariti o a shoo bɔrimi ni o ku o bahi maa. N ni bɔri ni a baŋ shɛm m-bala Dagbaŋ kpambi n-yɛli ni suhu yi to zuŋ bia Kuŋ din yɛn ŋme zuɣusaa din yɛn ŋme tiŋa. Di zuɣu a bi daŋ yirigibu a yi dali maa o nyɛvuli ku dabi yoma yoma ŋɔ. Oi naan ku saɣi Di mi yi sibigi ka niŋ wahala pam. Oi n yaannim ku saɣi oi n bi di a n yo a n yo ku dima n yaannim ku saɣi. Niŋla nimmohi o zuɣusimo to di zuɣu a nimmohi n yɛn yiɣisi a yi dali maa a mi chɔɣinsi n lahi yɛn yihi o dunia. O ku yi N yɛla shɛm m-bala. Ee, m ba baa, to ni na mi so ŋɔ maa, din tooi niŋ ka di pa o kɔŋko, ka daɣila di mali suhigu ka di lee suhigu din kpalim. Yɛlimaŋ n-nyɛ li. Zomna yɛli kura maanda bin kpula ku zo n-va. Zomna yoma suhigu beni. Buɣili naa kuli yaa ni nyin bo bingari dibata n suhi. A suhili lala niri maa o gbunni vie domi wula o zaŋ bini na ni o ti ti a yidana. O zaŋ bini maa kana o yɛn tuumi. O ni tuui ka a baŋ o ka di valiŋ fa yi paai a zuɣu biɛɣu yooi. O zaŋ pini na ti ti a yidana ka tuugi. Kpɛma kulima ban kula ku zo va zomna ya kura maana buɣu chɛm ka n dola buɣu zaŋ sɔŋ buɣu sɔŋ ma ka n ku buɣu sɔŋ ma ka n ʒi. Azindo, a nya niŋgbuna maa yaa, a nya alaafee yaa, alaafee ŋuna a nya alaafee. Ni kura a wumiya bɛ o. Ti kura lan gba ti mi yɛltɔɣa ni a nya alaafee. Ami, ami. Ni Naawuni ni ti o alaafee. Alaafee, Naawuni o ni ti alaafee. Naawuni. A nyɛla nyɛla duunga duunga o gbala gbali maa duunga. Kurala ŋun yɛla bi nɛ ni duunga a parisiri gbaya maa zaa biɛrimi. Ah! Wula n-yaa bala? Wula? Ka yaa yi chaŋ ka chu la? Yaa n yi chaŋ, wula ka a yɛn bɔri ni a baŋ ni n chaŋ shɛli? Wula? To ti di gbaam ya. Ya de ti di de n zaŋ o chaŋ ashibiti di bi so. Ai, sanfa kani, takufa kani. Ya ŋɔya, ya ti ti di zaŋ o chaŋ ashibiti. Ti zaŋ o chaŋ ti ti nakɔhinima. Ka nakɔhinima ashibiti. Ashibiti, ashibiti. To. Ashibiti bin niŋ lo ashɛriga ka o kpi. Ka o kpaŋ ti kura lala n-lee kpi wula? Ashibiti dɔkta maa malila binshɛɣu. Oo, m ba ni o buɣa n-tihi ti ma. M ba ni o buɣa n-tihi ti ma. Gbaami o. N gbaai ŋuni. Nyaŋa! Ʒini ma. Ʒini ma. M ba ni o buɣa n-tihi ti ma yee! M ba ni o buɣa n-tihi ti ma. M ba Tindam pun yɛla yɛla ka m mini o yɔhindi ma mi. Shee ni shiri nyɛ a tuma ŋɔ. O pun yɛli ma ni a ni tuuli kpirigili ka a ni lu ŋɔ. Oo! Nyin yɛn ku n yi dam bahi ma maa. N nya yee, bɛ kpahi n nya. M ba na bɔɣa n-tihi ti ma yee, bɛ pun yɛli ma a yɛltɔɣa m ba bu kpaha, ka n yɛli ni ʒiri ŋumbɔŋɔ. M bi yiɣisimi gom n-gɔri bindiɛm n-chaŋ m ba baɣa yiŋa, ka o ti yɛli ma ni a doro maa, ni a zo simo. Zani ni ka a yɛn chaŋ maa, nyin chihiri na a di zaŋ ti di yino pahi ka ti chaŋ. Yino ni ku nyɛ Paɣa yi wula hal ni ti chani lala chandi. Ni wula, ni wula ko. Ni o chaŋ la m ba baɣa yiŋ ni o ti vihi nya nya n zo a zindoo doro maa, ka paɣa yi wula chani lala chandi. Paɣa ka a yɛn chaŋ ka bɛ boli ti ka ti chaŋ ka yiɣisi chani a kɔŋko. Munafiki, a bi yɛn ni ti kpira lala nya a bi gumda. Ti kpirima lana, a bi yɛn ni a bi gumda, ka bɔni ka a niŋ gum o ni yɛli shɛm maa? Ti ŋmaŋ maa ŋuni o n-gum li. Nyɛla bihi tuhiriba zuŋɔ ka n yɛn yɛli a ni lo ma ni yɛtɔɣ shɛli maa a ku gbaai ma lahibali Naawuni mi bɛ o. N bɔri ni n yɛl a mi a o barigu ŋɔ maa ni tuhi di zuɣu shɛm ni tuhi di zuɣu shɛm n yaannim ko n-nyɛ li. Ka puni ka yɛli ŋɔ ŋɔ ti tabo paai ti zaa ka ti mali li wɔlihira ka a nini bi tiɣi ma. A ni o ma mina ŋun lee nyɛ so nyɛ nya ŋun nyɛ bukpaha. Yɛlimo o yuun ma kpɛn shɛm. Di chaɣi ti ʒi tab gbuna. Di chaɣi ti ʒi tab gbuna. Bukpaha nyɛ a nyini. Zɔtɔ maa daa nyin niŋ ma ka n be kpe ŋɔ. N daa nyɛ nyin niŋ ma kpe ŋɔ n chaɣimi nyɛ o tiŋgbana. Wai, Azindo! Azindo! Koma, to man di yɛlimi yaa, ka di ni paagi o shɛm maa, ti yi zaŋ o chaŋ ashibiti. Di bi so ti ni kpe o sɔŋ yuŋ shɛm maa. Ai, yaha sinfaa bɛ n-chani ashibiti. Dafirili di kani. Ya ŋɔya, ya ti zaŋ o chaŋ ashibiti, di bi so o ni doya maa. Ashibiti? Ɛɛ, oi. Bɔŋɔ yi zaŋ o chaŋ, yi zaŋ o chaŋ ashibiti bɛ ni chib o shɛrigi ka o kpi. Wai, n ku chaŋ, man ku chaŋ ashibiti maa. O ku kpi, alaafee, n ku chaŋ. Azindoo, di yɛn niŋ yi chɛ a chɛma ti a yaanima zuɣu ka a ni yɛ ma nuu. N yɛ ma nuu bɛ ka. N yɛ ma nuu ka chɛ A nyɛ sonya. Kara, n kuli ma bɛ o. Kuli ma, chɛma. N kuli ma bɛ o. Azindoo, Azindoo, a nya a doro maa yaa. N kuli ma bɛ o. Bɛ ku nyɛ buluu yaa ni omo yaa ni kulikuli chibo. Kulikuli chibo. N taai ka a nyu ka bɛ niŋ shɛli n-le a duu la. A jɛrigiya pam ka o kpi. Ayi o puuni maa dolo maa bi nyɔri maa di gbaala daɣiri. Bɛ niŋ buluu maa ka niŋ omo maa ni kulikuli chibo maa ka bɛ niŋ niŋ ŋmɛŋmɛŋmɛŋmɛŋmɛ maa. A ku o mi. A ti ku o bahi ti. A ti ku o bahi ti. A zaŋ a tima chɛba. A gba bi kuli a nuu. Tusa din do doro maa yaa, di gbaai ma n-dabiɛm pam. Ka gbaai ma tɛha gari lala. To ka o yɛla ni deei o ka liɣiri, o paɣa maa gba ni liɣiri ka. Tini mi n-nyɛ o zosimnima. To ka tini yi di lihi baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm sɔŋ o taha shɛm, di di bi su o. Dini n-gari gba, to Naawuni ni yi di polo. Azindoo o kpimi, o kpimi. Bɛn kɔɣili ti kpiri lim. Bɛ daa yɛli A kahiŋkali, Bɛ daa yɛliya, bɛ daa yɛliya ni Azindoo doro maa ni eesi shɛba ni gbali ni bɔɣu, gbali ni bɔɣu n-daa mali o. Di yɛri lala, Azindoo doro maa o yɛn kpaŋmi. Doro shɛli doro maa nyɛla din di kpaŋ. Azindoo bi kpira, o mi bi kpaŋ na, ka o kpi ŋɔ bi ti so ni o ni beni ŋɔ. Ka lahi yɛtɔɣa ka ti gbubi maa, ya ŋɔya, Azindoo. A ni yɛri ka ŋmɛri ma maa ni bua o. Ŋuni? Ni bua o. Ŋuni? A ni ŋmɛri ma maa kpee n-nyɛ ma. Ti kpura la m-bala, a ti wumda. Yini a ni ŋmɛri ma maa kpee n-nyɛ ma. A ti na ko n-labimi kpuri ti kpuri yiŋga maa pahi ko. Boli ti bo. Ani, mo sa m-bala, ti malila yɛla ŋɔ na Ti malila yɛla ŋɔ na wɔlisira. Gonda! Gonda! Gafara. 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 Wula! Wula m-bala? Din paai ti m-bala. Ti pu so daa maa ka ti doli Gonda! pu palli maa kanna. Gonda! Loori n-nyɛ o. Gonda! Loori n-nyɛ o sɔŋ shɛm ka chaŋ ka chɛ ti. Oi! Yɛla la bi piira. Di lahi paarimi. Oi! Oi! La ilaha illallah. Oi! Kaman zuŋɔ ŋɔ, ti mabia ŋɔ ni dɔni dɔndi shɛli o ni dɔni ŋɔ maa, ti zaɣ yino kam zaaha nyɛla ŋun yɛn dɔni kaman o ni dɔni shɛm ŋɔ maa. Di zuɣu sokam zaaha pahimi o suhi ka ti puhi jiŋli m-bahi o zuɣu. Di zuɣu o ni doli so samli, ŋun samli be o sani ka n yɛli maa. Lala niri maa o ni tooi yina nti yɛli li bee ti yi chaŋ gbala ni kuna, lala niri maa o ni tooi kana nti yɛli ka ti yo. Yi gbaya, di zuɣu sokam zaaha paɣimi o suhi ka ti puhi jiŋli maa m-bahi o zuɣu. Piligu ti yɛn niŋla Fatiha. Din paya la ka ti karim solati n-ti Anabi. Kabara din pahiri la ka ti niŋ solati ka ti niŋ solati din n-ti Anabi ka suhi aduwa. Din paya la ka ti suhi aduwa. Din paya la ka ti fo baalim ka niŋ sallama. Din beni m-bala. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dawuram. Subhanallah. Ka n zo a zindoo bia? Ai, zuŋɔ daba ayi ni kuli suui mɔɣu maa ka leei o duulanim maa, o yaa maa yaɣiya. Ɛɛ! Naawuni ku neei ŋun daŋ yibu. Lala? Ni wula? Ni ŋɔya ni n zo a zindoo o ni leei o duulanim maa ka firi o ka ka a duronim maa ni biɛɣu ŋɔ ni neei o nyɛla alaafee yi ni o go fɔŋ. A zindoo bo bɛ zaŋ o mi ʒili toroko zuɣu. O yimi ni o go fɔŋ. O nyɛla bina kulaaba ni. Ka nyɛ alaafee ka yaha ni o gɔŋgɔŋ gili ka labina. Amaa o bi chaŋ ti puuni. Ti kpira o yɛn gɔmi gili ka labina. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bole niŋ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bole. Salamu alaikum. Yo yina ki tilan dandona dana dana la. Dada Muhammadu ya niŋla tuuba Kana sokam tola ayubu Yo ya niŋla tuuba Kana sokam tola ayubu Adam Kasim Gazo Ramatu Kuseni ye Yuye Bedonga Besole Mississippi Carlos Abu Sadiq ye Yuye Bedonga Besole Mura Baba Ni Abaitiko Kumanso kakwati kukalana kukalafiya mkangami akwalmala mkunsugu ujamabo uwama uzalmami mkunsugu ujamabo uwama uzalmami mkunsugu ujamabo uwama uzalmami mkunsugu ujamabo uwama uzalmami mkunsugu. ka o je ni o nyama ka boli ti ka o balana bi na bi yɔti ka o je ni o nyama ka boli ti ka o balana ka o bala biya bee binkɔbigu ka yɛn mali ma. Abdalla de kujani hangi Ashe wajani ma ukulabuna Tishimi kambali manunyanga kitana Tikwi kabage atuwa sufu Kama wambali mambukani Uyel mawayone Abdalla Ukwali nyoko tena kulijama iyale mayal magle Fatima Tena kulijama iyale mayal magle Fatima Fatima wayoyo Fatima wayoyo Fatima wayoyo Fatima Fatima wayoyo Fatima wayoyo Fatima wayoyo Fatima Tolo Zanto Rukaya Kongo